Республика слесарьдара сатабылларын үөрүйэхтэрин тургуттулар. Идэтинэн бастыҥ конкурс икки сылын ыытыллан, сэттэ улуустан итиэннэ Дьокуускай куорат биэс улууспутун хамаандата күөн көрүстүлэр. Сиһилии Екатерина Мосова. Кыра улахан буолталары хам эрийэ охсон салгын быыһылаабат, уу тэстибэт гына турбаны холбоон таһаарыы ылбычча буолбатах. Онтон алтыс нүөмэринэн киирбит строительнай учаастак слесарьдара үөрүөхтэр. Сорудаҕы өр-өтөр гымматылар. То бардын хөпкө хуоттаан хайаан бартын тэҥҥэ чөдүк оҥоруктаах. Туох ханна туруохтаан бартын схеман ааҕан бартын билиэхтээх. Практиканы уонна теорияны дьүөрэлиир идэтинэн бастыҥ диэн куонкурус икки сылын ыытыллар. Бу сырыыга сэттэ улуустан уонна Дьокуускай куораттан биэс сулууспа хамаандата илин-кэлин түһүстэ. Бастакы күн уопсай билиини-көрүүнү бэрэбиэркэлээтилэр, Салгыы ону дьиҥ олоххо үлэҕэ тургутан көрдүлэр. Сыала-соруга диэн үлэһит идэлээх дьоммутугар стимул биэрэбит. Бастатан туран былаана теорияны чөлүбүлүөхтэрин наада уонна бэйэлэр навыктарын күүһүрдэллэрий. Олоххо-дьаһахха быһаччы ирдэнэр слесарь, сварщик үлэтигэр эдэр дьон кэлин кэмҥэ сыстар, ылсар буолла. Аҥаардас Сахатранснефтегаз тэрилтэтигэр биэс сүүсчэкэ слесарь үлэлиир. Күрэхтэһиигэ бастакытын холонор Анатолий Иванов Бүлүүттэн сылдьар, алта сыл үлэҕэ-хамнаска эриллибит уопуттаах. Службаадыы истиҥэ барбын. Тупа вызовтарынан сылдьабыт. Үлэм интэриэһинэй это дьону кытта билсэҕин хайыы. Сатабылы үөрүйэҕи иҥэрэр күрэхтэһии мантан салгыы атын идэлээхтэри эмиэ түмүөҕэ. Электриктарга, суоппардарга, сварщиктарга диэн тус-туһунан барыта сэттэ араас хайысханан буолуоҕа. Дьэ ол тыҥааһыннаах киирсиилэри слесардар конкурстара саҕалаан үс күн ыытылынна. Күрэхтэһии түмүгүнэн теория, практика да өттүнэн толору бэлэмнээх Дьокуускайтан гааһы техническэй хааччыйыыга сулууспа слесарьдара кыайыылааҕынан ааттаннылар. Иккискэ Хатас уолаттара таҕыстылар, үтүө эмиэ куораттааҕы сулууспа хамаандата ылла. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.